Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Olomsandiziwe osavutika bola mwana ndira jani zondiziwazo olomsandiziwe balipita feteleza mwana ndira izomo kwambiri yeti kodi matika kolwa tikati koma kunangobwera abambo atu kungona kuti mulungu anati pasa ziko chipazamba Kumbuka mbasa muya kumbuka. Phone sawa ni sasa kwambie ase Robert Tumanye zile baba. ine ndine mendai nyambosi komwa pakukera chifukwa chakuti ngamanyanga sha kuti kasi nili menge ulo nili menge yayi chifukwa chakuti ngasoverwa ovile wakuti kafeteleza nigulenge uli ndrama nilije chilichose nilije kweni nkuonga Yehova kuonga suwa papi pasafeteleza uyu papulasina mbeu papulasina mababu ya kutise tigulise chito panipanyuma chicheo Inoko domotani katundu mwarandira. ifeyo tiliwo sangalala olandira katundu ngati uyuyu kukhuzana ndi feteleza chimanga ndi sola yogulisa ntchito mu nyumba kuti muwale ndiye mulungu akuthandizeni akusogolereni chifukwa si ngaziwa kuti ndizalima chifukwa ndinalibe pogwira kuti feteleza ndimtenga kuti koma apapa ningokuthokozani kuti mulungu akuyamikeni kumene mukupitako muyende bwino mukapa semoni mulungu akusogolereni. Munaonetsa kuti simunadziwa amene akupatsani zinthu zimenezi mpaka napano simukadziwabe nangasi anena kuti azatiziwe mwawamanya ngati nafunsa koma sana ndiyange Vice President. kwamanya Achabicha Maraga. oho okay wa Vice President Dr. Michael Usi. oho ayi tathokoza kwa Vice President Michael Usi okay ayi tathokoza mulungu awayami mulungu athu asogoleli
zikoma kwambiri. ndiponso nzeru zawo awonjezereso zina paliponso ena ofutikaso aonaso katundu ali apa uyu tinayi Taonga chomene. Sani kuti mugwire ntchito imene ndi chani kwenikweni? ndife amalawi tizikondera wina ndi mnzake tili mavuto osiyanasiyana ndiye nkhani yoti amene ali ndikuthekera athandize mnzake. Inenso kuti izi ndinaziphunzira ndikugwira ntchito ku ADRA madera ena amene ndikupita ndinapita kukale ndikuwadziwa ndiye ntchito ndinapita ku ADRA ndikuyipitiriza chifukwa tikuona kuti malawi wina ngati kakachembe wina alibe tizigawana. Ndiye ndikuchita izizi chifukwa chonena kuti mwayi woti ndinako kena kake ndigawire anthu ena ulipo. Maybe what prompted you to conduct this exercise today? You know, being a Malawian, I mean, we should love one another. Those that have, they should share with those that don't have. This is a good thing. I learned this when I was working in ADRA. And as Malawians, we need to feel for each other. We need to love one another. Let me also mention that since I started, I should thank Malawians because even though that I've not received, they have actually praised God because their colleagues, their neighbors have received. It's not that when they have not received that they are bitter, they are happy. However, there is one problem which is not good from certain individuals who are going on social media and telling the people that Michael should be at this place, go and receive the fertilizer. And you know, it's like you are taunting, you are teasing, you are mocking the people because when they hear this, they go to those places and you know, I am not there, and they go back disappointed. Then they'll go back to the social media. Oh, you have started lying to people. Yet this is not a political thing. It's just being, you know, the spirit of sharing with one another. I did this in the ADRA, I'm doing it now. So I don't know why some people are going in that direction. So I would like to plead with them to say, yes, you can go on social media, say whatever you want to say if it pleases you, but let's not play with poverty of the people. That is not right. You have created a lot of anxiety, a lot of expectation out there. How do you intend to sustain this? Is it just a once-off thing? It's not a question of sustainability. It's a question of sharing what you have. That's the bottom line. What you have, you share. Say you have 4 mangoes now, and somebody has no mango at all. I mean, you shouldn't say what the program, how am I going to sustain this? It's not a program. It's a question of I have this today, let me share. That is the principle. Sharing what you have that day. So what next from now? I've said, since my program is tight, I cannot go on, you know, distributing flyers. I am depending on good people to distribute on my behalf. And in the south it's happening, in the center it's happening, and in the north it's going to happen. We have people of goodwill that will take the fertilizer and to distribute to the people that are in need. Ndinenso mchichewa kuna kuti mtongoza Malawi ambiri amene jinkale sana landire fertilizer kapena mbewu komano amakondwera kutokoza Mulungu kuti anzawo alandira. Ichi ndi chinthu chabwino chifukwa kuti tizifunana zabwino wina ndi nzake. Chongola ndaulisa chimodzi chona kuti pali anthu ena akumapita pa social media ndikumalemba kuti Michael Usi akhala kuti mpite mkalandire fertilizer, ndiye anthu akumapita kwene kuchako mwachizikire ndisindipita kufa sindikuzidziwa, ndi anthu akamabwera pena atakhumudwa mwamuona wamba kunama. Ndiye ndimati ngati zimasangalasa iwo kuwana zawo kunena zitizi atha kumachita amene iwo angachitire malingana ndi chikumbumtima chawo, koma ikakhalani yawo mphawi kuvutika kwa anthu ndi mwano waukulu ndi chipongwe ndi chimo kumanamiza anthu osauka pitani ukakakupasani fertilizer kapena iyayi kujambula zithuzi zina zake anakagula fertilizer pakuti anthu akumenyana sana kwanire fertilizer. Ine sindikugula fertilizer pa shop ina iliyonse, ndikumatenga kumene ndikutengako makagawa, sindikugula pena paliponse. Ndiye zomanena kuti iyayi makagula ndikamachoka kunyumbako ndimanitenga fertilizer kunyumbako makagawa. Ndiye ngani isakhale andale, ngani tione kuti si programu so yoti tiyipitiriza bwanji kusogolo. Ndi nkhani yona kuti uli nako lero gawira anzako, mawa ulibe si mulandu ulibe, chabwera gawira. So it's not a question kuti wina afunse kapena tiganize kuti mmene wayamba munanga kusogolo zikhala bwanji. Uli ndi mango 4 nzako alibe utenga awiri
ndikumpasa usaganize kuti ndapasa awiri leroli mawa nzampasa chani iyayi za lero ndi za lero. Sawa Vipi, sorry, I have one question. Mnaenda na nyumba inake ile sorry state. Ndio kuti what is your word on that particular situation? Unaona mnacheza na. Well, it's private, let me not disclose. Thank you. Thank you. ndimene kwa lero tasira pomwepa pamene a vice president akupereka fetereza koma sana siye pomwepa akupitirirabe ena akupereka kupereka kwina ndi kwina kwa anthu osauka. So ndimene zilili kuno chauko doroba tachoka Nkolongo doroba mpaka takafika ku Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.